Tongo chini referee, chini MB Production ni drum mat bising hapjak. MB Production srai srai khlaiwi nai mannai, directly YouTube o habwi nai. MB Product search khe no nai mannai. Chini loge loge drum birjak. Lani kebo final o teibo drum kaibrwi sik toi phainai hinwi. Chini Gamguyong club ni hinwi tubui phainai hinwi salai tongo. MB Production no koinai, chini audience no bo phunukna bagwi sampha khlaiwi. Chini audience nai tongnai rok borok no bo sampha khlaiwi kisa chini drum focus khaina bagwi. Kisa siring tong tonglainai. 3 kg twi manai jasa. Hai sak tong. Ule ta. U koi marok de. Sinoro tong ko nanai khnama bu. Bul roma jaga roi rwnai ta. He hai koi marok roma phul de. Bono tong. Hello. Chini office o kisisa sahodi saba toss win. Toss win by Khwisa Hathai. Toss win by Khwisa Hathai. Chini office o koinai chini office o bo ready tongna bagwi. Tei chini volunteer already ready. Abo chwng nai mannai. Khwisamura versus by Amarpur Bharatiya team. Wngya kho. Bo finally call khaya kho chini main referee Jack Jamatia. Eba koinai ball rohorna bagwi, court o ball rohorna bagwi koinai. Belaino chini drum kaham, wabu phao, kaka. Chini call khai tongo joto ready tongna bagwi. Omo. Directly kona. Puila match o nuk tongo. Kona shoot khaimani. Kona. 25 minute, 25 minute khlai mwthangjak tongo tini match, 25 minute, 25 minute khlaiwi. Puila match o nuk tongo chwng kona shoot khaimani. Bharatiya team, Amarpur Bharatiya team, Amar. Khwisani Hathai, jersey number 9. Khwisa Hathai ni yathai ball, Chandra pass pai phika hai hai. Bharatiya team, I think. Father ball. Father ball. Khwisamura song dress kwchak tei Amarpur Bharatiya team kasli kosom. Chini audience song confuse tongkha na. Ayang le thunglaila. Easy. Ball sina, nugya. Pakistan soka tongo ei, India soka tongo ei khe. Bharatiya team, Bharatiya team song tini jekha paina nangnai, borok chengkha khe borokni quarter ni bagwi kunu sujok kwrwi. Khwisa Hathai hwnkhe no champion kanai, draw wngwi borokni bagwi kanani sujok tongo. Kini hai phano belai ni risk tini ni match o, Bharatiya team song tini jekha mano paina nangnai. Borok tini champ khang khang khe borokni bagwi quarter ni bagwi kunu point kwrwi tei sujok kwrwi. Borok sini sok bai ni. Sini sok bai, sini sok bai. Dara song borok bo draw phano ma khlainai. Tini paiya hwnkhe Bharatiya team song draw phano ma khainai. Draw khai khe borokni bagwi point tongo quarter ni bagwi. Ang bagwi tini belai ni, tini ni khela belai ni strong nai. Plus tei belai ni naithok nai hai asa ma khaibo. Tini belai ni chini audience kwplwng. Direct shoot khaikha. Heading shoot hai hai. Direct shoot khaikha. Kene satara ball. Goalkeeper ni yago ball. Again, Bharatiya team. Chini audience song, song bono Bharatiya team digin dai khana. Phataro ball. Belai chiri laijak. Bharatiya team digin supporter song, chini audience song, kwplwng nukjagwi tongo. Again, Chandra, jersey number 16, jersey number 16. Again, Bharatiya team ni yathai ball. Phataro ball. Phataro ball. Bharatiya team song ni ball koknai. Tini ni chini last match wngwi tongo, round last match. Tini waisa kheno chini khela mwthakjaknai, salnai mwthakjaknai. Aboni yagulo chwng quarter chwng nai mannai. Tei structure bisingo chwng quarter ni sabo bai thwngnai, sabo bai thwngya bono chwng srai srai nono sakhlai rwnai. Haino hai phataro ball. Tini ni Bharatiya team song borokni bagwi belai ni khela belai ni risk khlai tongo. Borok chengkha hwnkhe borokni quarter kuno chance kwrwi tei point kwrwi. Plus tei borok phabak mangnai, plus ba draw mangnai. Draw hwnkhe borokni bagwi quarter ni bagwi sujok tongo Bharatiya team song. Ani bagwi belai ni tini ni match o belai naithoknai hinwi asa ma khaio. Haiphano belai ni susto babe mwthwngjak tongo tini Jack Jamatia chini main referee. Jack Jamatia belai ni rule and rule, international rule khlaiwi mwthwngjak tongo tini match o. Phataro ball. Sumo bona omoni yathai ball nang thangkha na. Bharatiya team ni wngwi nai. Pass khai phika goalkeeper ni yago ball. Koi se kwrwi ha. Mwkhang se do. Belai chance rwmani kisa thai nangini hai, haiphano goalkeeper belai no, boni goalkeeper. Sunil, plus the captain, goalkeeper, Bharatiya team ni wngwi nai, belai no expert tini ni match o nukjak tongo. Again, Bharatiya team pass khai phika hai na hai, kido khisamra na hathai, yathai ball. Jersey number 7. Rajchandra captain, jersey number 7. Khisa hathai ni wngwi nai. Foul kick khainai, Bharatiya team ni wngwi nai. Bharatiya team. Akshay Riang, jersey number 5. Akshay Riang, foul shoot khainai. Akshay Riang. Direct shoot khaikha kintu kono chance kwrwi, belai no goal post bai belai no hakchal, plus tei speed limit belai no kom haini bagwi kono chance kwrwi, tabuk jora goal score 0 by 0 point. 0 point by 0 point tini goal score rok. Khe hapheno chini audience kwbangma no Bharatiya team digi supporter. Ani bagwi no asa tongo borokni bagwi belai no chini, sorry, chini audience song borokni bagwi sadhana khaimani nuk tongo. Ani ba asini belai bang sudo. Goal side captain, amo Bharatiya captain Sunil. Sunil, goalkeeper belai no strong nukjak tongo. Tamo bego dui ba chap tongmani, kisa murani team no tamo chap tongmani, kono chance ko father ball. Bono team digi no nugwi tongo goal score, ente ente. Aphano belai no defender kaham nukjak tongo kisa de, kisa hatai ni wngwi nai. Plus tei chini Bharatiya team ni wngwi nai Sunil, captain. Goalkeeper plus the captain Bharatiya team ni ginai belai no strong nukjagwi tongo. Haini bagwi no jeswk chaitok phano Khwisa Hathai song goal score phunugwi maya tongo, tamo khe belai no Sunil, belai no expert, belai no strong, plus the captain. Boni belai no Sunil again goalkeeper yago ball. Goalkeeper tamo khe three times. Tin bar chance to Chandra, Chandra tamo khai man Khwisa Hathai ni ginai. Sukha ke directly wonderful shot Chandra. Chandra just number 16, I think. Just number 16. Khwisa Hathai ni srapsa ni bisingo goal score no tongo 1 point tei 0 point. Ang swkang simi sai tongo Bharatiya team song. Borok tini ni cheng khang khe borok ni quarter ni bagwi kunu point kwrwi. Kintu draw ma khainai, draw khai khe borok ni bagwi sujuk tongo quarter ni, quarter point tongo. Amor. Amor, Amor, line. Amor, ya the, oh. Bharatiya team. Kwnwi no bo. Amor, just number 11, Bharatiya team ni wngwi nai. Kwnwi no belai no overtake khaiwi ball somani no. Tini ni match o. Sunil lani tini ni match o. Tabo hai na hai Khwisa Hathai ni. Khwisa Mura ya. Chandra tai single shot khainai hai, just number 7, pass khai phika. Captain Raj Chandra. 9030 Pulsar. 9030 Pulsar, lamani khema nangthung, chini kuchuk parking tongo. 9030 Pulsar kosom, kisa no nangthung. Chini volunteer belai strong tongo. Hawar saro bo khlai kuno rwphai kwrwi. Amo khe 9030 Pulsar kosom. Chini north parking o park khaijak, kisa no nangthung. Again, Chandra ni yathai bo. Bharatiya team. Ball sojamani nuk tongo, kona, kona bwkhak dige ball. Agoi tongo, kintu tabuk bo chance tongo, Bharatiya team kintu again miss. Again mistake, nukjagwi tongo. Pabitra pass khai phikha hai ni hai. Again heading shoot Pabitra. Pabitra ni yathai ball Khwisa Hathai ni wngwi nai. Just number 15 pass khai phikha again Khwisa Mura ni yathai ball. Black chance kama kintu defender. Defender ni heading shoot ni bang ball kisi khabisa hai ni hai. Bharatiya team. Ai kisisa nukjagwi tongo Bharatiya team song, tini match o. Belai no slow, belai no loose nukjagwi tongmani bagwi no score bo nukjagwi tongo. Khwisa Hathai ni 1 point score tei Bharatiya team 0 point goal score. Again, Omor, Omor pass khai phikha hai ni hai. Bharatiya team ni yathai ball, just number 15, direct shot. Black chance tongmani just number 15. Bharatiya team ni wngwi nai. Amarjit. Omor pass khai rakha Amarjit no, kintu goal score tabuk jora phunugwi maya. 0 by 1 point. Just number 9, Khwisa Hathai ni wngwi nai. Amar Singh, Amar Singh, Amarjit, bor solaijak. Foul, I think foul. Pabitra, Khwisa Hathai ni wngwi nai. Goal shoot khai, foul kick khainai, jatham 15. Heading shoot khe, heading bai heading cholaimani nuk tongo tini match o. Pass khai phikha hai ni hai, Pabitra ni yathai ball. Again, Khwisa Hathai. Omo jora, omo bo team song, omo bo Bharatiya team song, belai no ball mamani kom nukjago tini ni match o. Belai no easily, easily khai goal shoot khaimani nuk tongo, plus tei ball mamani belai no loose tei ball belai no kom mamani nukjak tongo tini ni match o. Bharatiya team song hainai saphinai, Bharatiya team song tini cheng thang khe, borokni bagwi quarter ni bagwi kunu point kwrwi. Tini je phano painai ma painai plus tei tini draw phano ma khainai. Hai khe borokni bagwi quarter ni bagwi sujuk tongo. Kona shoot khainai Khwisa Hathai ni wngnai. Shoot khe tabuk chance, heading shoot, kintu head mistake. Captain Rajchandra. Pitor pass khai phika hainai Khwisa Hathai o. Puilani siming tabuk jora nukjagwi tongo, Samorani yathai o bisirbak ball kwchabwi tongmani. Amathok ni Bharatiya team. Pass khai phika Omor no. Pabitra, Pabitra ni yathai bo pass khai phika hainai. Bharatiya team. Bharatiya team ni ke supporter belai kwbangma nukjak tongo hai phano. Borok goal score si romaya. Aboni bagwi si kisa lose nukjak tongo. Abono chini audience belai no Bharatiya team ni ke supporter kwbangma. Kebo supporter bangmani bagwino aboroni bagwi sujuk tongo. Aswk bono mwtai nakhaini aboroni bagwi. Aphano boroni bagwi tabuk jora mwtai nakhaini bagwino 0 point by 1 point hukjagwi tongo tini match o. Chandra tama bo nangha. Chandra. Aphano well done chini office ni top theke kaham khe bachamani bai. Tamo offside. Ball thangya swkangno borok chini thwngkwrwng out line bisi hapjani bagwi direct no call khairwo offside. Chini digi salthang digi tongnai chini Ananto, Ananto Bahadur. Oi gari, gari. Goru gari, musuk gari. Abo biyano koinai. Musuk gari no nangse. Goru gari ektu sorai toibo. O current gari, auto tongthok, tongthok current gari suphu. Tomo tha rojanai, le ma salaiya. Tongthok forest, ta hon bono. Haba side khe tong sidi phu. Bojol jak lege motha to tong sidi. Pabitra, Pabitra ni yathai bo. Again, Amar. Amar ni yathai bo Bharatiya team ni wngnai. Amarpur Bharatiya team, Amar. Amar. Amarpur Bharatiya team. Pass khai phika haino hai, tabuk chance tongo, Bharatiya team chance tongo, kintu chance belai no kom nukjagwi tongo. Kintu haphano tabuk jora ball kwchalai tongo, Khwisamura ni yathai bo. Corner bwkhak digi tabuk sai tongo. Jersey number 13, jersey number 13, kwlaijak. Injury tongjak chini Bharatiya team, pailaijak team. Pailaijak team, pailaijak tongo. Akhe bo gana ta thani khe. My God. Sera na. Hai bol ma khe phar borok te borok bol soi de bol. Bo masa rwng tole. Doi dalang ko. Rwngya khe. Kak pai bai handai. Hala, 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 hala. Ai si aro swngjak tongna tu tu tu. Haikhe kwrwng bale tang khaimano. Last man. Khar phai koi si kwrwi hai si janja tong lai. Naya, naya. Naya. Hala bini pagol bisi sunai bini. Kangkhung bai dung hi khaimani khe ya khaija khe. Kangkhung bai dung hi khaimani khe. Bah, teksa nang hang khle hak nai le. Kangkhung bai dung hi khaimani khe. Ang koi kwrwi le roi tong. Bunya mas bo. Hai rok si. Chini main referee borok count khai tongo. Borok bwswk jona no half. Abono count khai tong ready tongna ba koinai chini official bo. Chini volunteer. Chini main referee Jack Jamatia. Call khai rokha ready tongna bagwi, please. Captain, kisa hate ningoi. Photo bo. Bharatiya song tini bagwi belai risk tini ni match o. Borok tini je khopano paina nangnai plus tei draw phano ma khainai. Borokni bagwi quarter ni bagwi sujuk tongo. Point nukjagwi tongo. Hai phano tini cheng khang khe, borokni tini ni last match sinai borokni bagwi. Ani bagwi belai risk tini ni Bharatiya team pailaijak team. Pailaijak khe tongkhe to paiya. Kaham khe ni ma thwng sinai. Strong khlai ma thwng sinai. Amoni captain, Sunil captain, belai ni decision khai sawi tongo. Bharatiya team ni wngwi nai captain Sunil Jamatia, jersey number 00. Again, kisa hatani captain Raj Chandra, Raj Chandra goalkeeper back side shoot, father ball. Haini captain maya, jersey number 7, Raj Chandra, kisa hatani wngwi nai. Captain yathai ball, captain yathai ball, kisa moroni wngwi nai. Pass kapi kainai. Again, boni je pass khaijak, jese phano koi thangsa, mane je phano broni sampason ball sogwi omo hai khe. Again, kisa moroni yathai ball. Tabuk bo chance kisa ni nai Chandra, Tasin goal shoot khainai. Kalaijak. Again, Amar Manik, Amar Manik ni yathai ball. Again, jersey number 16. Tabuk bo sujuk tongo, omo Bharatiya team ni wngwi nai. Again, haphano borokni besibak loose wngjagwi tongo, tamo khe borokni sampas je romani abo kuno jagao phwnangwi maya wng tongo. Ebono tabuk jora sakthari thwng tongo. Amar, Amar. Kono foul, kono foul roya. Kisi ibang rok kono rok ya. Bisi jora phang khe roi roi jarik ne. Tabuk chance tongo. Kisa hatani wngnai kisa bono yate ball, kothoma 11. Bo tamo khamai pass khe phika haino hai. Tabuk bo chance tongo. And captain, good, wonderful. Ronaldo high kick skill phunugwi tongo. Keda hai phano father ball. Akshay Reang, bini yathai touch khaiwi nai. Omo bo Bharatiya ni team. Khwisa ni ginai ball shoot khainai. Haini hai pass khai rwphikha Gulsian Reang, father ball. Again Chandra, father ball. Sunil captain, goalkeeper, Bharatiya team ni. Captain plus the goalkeeper. Pass khai rwphikha Akshay Reang. Father ball. Tabuk jora goal score nukjak tongo. Khwisa hathai 1 point. Goal score tei Amarpur Bharatiya team 0 point goal score. Haphano tabuk jora sakthai tongo, Amarpur team song. Abo tini je khaphano ma phano pachat. Kebo father ball. Tabuk bai khe tin bar sujuk mamani Amar. Amar jersey number 11. Palaijak team ni wngnai Amar. Tabuk bai khe tin bar bo chance tongmani keda hai phano. Tabuk jora goal score phunugwi maya kho Bharatiya team song. Kiri belai ni kwphlwng, Bharatiya ni supporter, abo Bharatiya team ni audience. Tabuk chance tongo, shoot! Offside. Offside. Dar call khairo chini moila dige tongnai Biswajit. Chini linesman. Belai ni talent, belai ni expert khlaiwi, belai ni kaham khlaiwi naiwi tongo. Rule and rule, international rule hai khlai mwthwngjak tongo tini match o. Jodi senior confuse wngkha hwnkhe chini camera, chardigini camera focus rwi tongo. Tei plus chini durung, durung nokha sakao birjak. Jodi senior confuse wng tongkha hwnkhe, srai srai chwng chini loge loge no chini mobile o chwng nai mano. Omo hai sujuk khlaiwi chwngni tinini Yaphang Football League Tournament 2026 o omo hai sujuk rwjagwi tongo. And then si confuse wngkha khe chwng directly mobile habwi nainai. Chini nokha saka o chini drone camera rojak. Chardigi camera focus tongo. Khwisa Hathai yaphai bol Chandra. Phataro bo. Koda save khainai Khwisa Hathai ni wngnai. Dabono koinai, list koi khaisna sitwng. Koda shoot khainai, Khwisa Hathai ni wngnai. Tabuk jora Khwisa Hathai 1 point, goal score tei Amarpur Bharatiya team 0 point. 0 by 1. Tabuk bo chance tongo Khwisa Hathai ni jab jora 11. Direct shoot khaikha kintu kebo borok kwrwi kintu bo pass khaikha kintu pass khaimani mistake ni bai phataro ball. Kisisa nukjak tongo Bharatiya team. Abo ni je sampas. Je jaga o phwnangmaya tongo. Jese chai tongthwng, jese saktharwi tongo. Haphano, je borokni muchung twi hai khlaiwi pass khaimani tongo. Adi, Adi, Adi ni yaphai ball. Bharatiya team. Again, Gulsen, Gulsen Reang pass khai kainai, Amar. Amar ni yaphai ball, tabuk khaima tabuk chance tongo. Tabuk bai khe char ba. Again, miss. Again, mistake. Again, haphino abo Khwisa Hathai ni yaphai ball. Belai sakthar kha, Bharatiya team song hai phano. Tabuk jora kuno borokni goal score phunugwi maya kho. 0 point tei 1 point. Tini ni goal score tabuk chance tongo. Phataro ball. 25 minute paimani yagulo tei 25 minute khlaiwi muthungjak tongo. Sombhabona 3 and 4 minute hai khela thangwi tongo. Time, tabukbo chance tongkho Bharatiya team songni bagwi, borokni bagwi quarter kanani tabukbo chance tongkho borokni bagwi, time kwbangmano available time nukjagwi tongo. Kintu borok tini jekhe phano draw phano ma khainai. Borok tini chengkha hwnkhe tini ni borokni last match wngnai Bharatiya team. Plus tei borok draw khaikha hwnkhe quarter ni bagwi sujuk tongo. Ani bagwino saktharwi thung tongma nuk tongo tini ni match o. Goalkeeper ni yago ball. Again, Khwisa Hathai ni yathai ball, bo tamo khaiman. Kwbangma nukjak tongo miss, Bharatiya team. Jeswk ball na manphano, again, Sunil, captain, Bharatiya team ni captain. Tasin, belai speed limit belai kom. Tek limit speed, boni shoot speed wngkha khe belai no chance tongmani, Khwisa Hathai ni wngwi nai. Haiphano boroni speed limit belai no kom, haini bagwi Sunil easily khlaiwi, Bharatiya team ni wngwi nai Sunil easily khlaiwi ball draw khaimani tongo. Again, Amar Mani pass khai kebo borok kwrwi. Bo pass khai khe kintu pass kebo borok kwrwi ni bagwi goalkeeper ni yago ball Khwisa Hathai ni wngwi nai. Amani, Mani, Amani, Amani, Amani yathai ball. Adi again, miss. Sir, offside, offside. Khatomani lab kwrwi. Offside shoot khaijak. Chini audience, belai chiri laijak, borok siya. Ha jal, jal uri khe si goal hi songwi tong borok. Jal kwlwi khe si goal pho. So anyway, ang tak saklainai group C. Tabuk jora quarter o kajak, ang bono kisa sakhlainai chini audience rokno. Muitu manwi romphinai. Gulsen Reang, Gulsen Reang, blank good shot. Blank chance tongo captain. Kintu phataro buko. Tabuk jora je quarter kai tongmani, bono ang tabuk sakhlainai. Winner 5 point. Gamoko A tei Mandwi. Borok tabuk jora quarter kajak tei group D. Tisajak Gamoko 4 point. Ha kwchak borok quarter kajak tei group E. Seswa, Ajubaini para, Seswa tei Nograi, borok quarter tabuk jora kajak. Gamoko A quarter kajak, Mandwi kajak, Tisajak, Gamoko kajak, Ha kwchak kajak, Seswa kajak, Nograi tabuk jora quarter kajak. Tabuk thwngwi tongo group A. Mayung Warai, Mayung Warai tei Buru Buruya. Borok bo kajak tabuk jora. Tabuk jora borok kajak, Mayung Warai tei Buru Buruya. Buru Buruya A, borok bo quarter kajak tabuk jora. Taising belai no good score, belai no kaham khe hapkha hai phano kunu chance kwrwi. Offside wngmani bagwi belai no borokni bagwi khoti nukjak tongo. Tabuk bo chance tongo Omor. Omor tamo khaima, good shot kintu. Haino hai phataro ball. Tabuk jora haino hai saklai phinai, tabuk jora quarter o je kajak presently. Mayung Warai, Bubure A. Tei Damoku A, Mandwi tisajak, Labo tisajak, Ha Kwchak, Sesua, Nograi, omo to quarter kajak. Captain. Ya, Chandra hai hai captain ya thebo, kuchatani, captain ya thebo, direct chul bagi kintu, goalkeeper Sunil. Belai no expert no tabuk chance tong kintu phataro ball, belai ball kuchuk thangjak, volunteer no koinai ball hona bagwi. Tabuk jora goal score point nukjak tongo, Khwisa Hathai ni 1 point. Tei Bharatiya team 0 point goal score. 1 by 0 point tini ni match o nukjak tongo. Bharatiya team song tini je khapano paina nangnai plus tei draw khaiwana nangnai. And foul. Chandra Taising goal shoot khainai, Khwisa Hathai ni wngnai. Kisisa injured tongo, songbono mwkhang rogo nangkhana. Haino hai basa phijak, kuno mananani kwrwi. Well done. Belai haino hai basa phimani bagwi. Foul shoot khainai. Khwisa Hathai ni yadabo direct shoot khai tongo. Kintu nukjagwi tongo, Khwisa Hathai song direct shoot, jagani shoot khaima nuk tongo. Belai no uanama singsa, Khwisa Hathai ni wngnai borok directly good shoot khai tongo. Je jagani je ball mano, tabuk chance to again miss. Omo hai sujok tei phaiglak hini asa ma khaio. Kintu Bharatiya team song bar bar ni borokni bagwi sujok phaijak kintu hai phano borokni belai no chance kom. Tabuk jora goal score kwrwi. Khwisa Hathai ni 1.0 tei tabuk chance tongo kintu phataro ball. Kintu belai no sujok phaijak, borokni kwbangma no sujok phaijak hai phano borok jaga o phwnangwi manya, jesa chaitok di, jesa sakthar di, kintu tabuk jora borokni goal score phunugwi manya kho Amarpur Bharatiya team song. Haini bagwi no time twlwk twlwk thangwi tongo, plus tei hai phano time tong kho borokni bagwi. Somobono 5, 6 minute, 7 minute hai tabuk chance tongo, kintu kebo borok kwrwi. Kebo borok kwrwi haini bagwi jesa chaitok di, jesa sakthar di, Bharatiya team song goal score phunukmani bagwi sujok kom nukjagwi tongo. Kintu haphano borok tini jephano draw ma khainai plus tei ma painai. Borok jodi si pai khang khe, borokni draw khang khe, borokni bagwi sujok tongo quarter final thwngnani bagwi. Player change. Player change. Player change khainai. Tabuk jora group A winner Mayung Warai song 6 point, Burburia song 4 point, tei Khwsa Hathai song 4 point, Amarpur Para song 3 point, tei Kiching song 3 point. Tei Gamoko A song 5 point, Mandai 5 point, Tisajak Gamoko 4 point, Hakwchak 4 point, tei Group C, Seswa 5 point, Nograi 3 point. Seswa ni ba 5 point ya do, rwngma ba. Ajubaini match. Chwng direct nailainai quarter o. Seswa song number kwbang kho, 5 point. Bara song tei khaisa rw. Foul shoot khainai. Foul shoot khainai. Haya. Chini audience. Chini jal kwlwi khe se goal hawi song bro. Tin bar hal hayang digi. Khwisa Hathai ni yathai bo. Kintu tabuk jora Omorpur Barate team song 0 point goal score tei Khwisa Hathai 1 point goal score. Tini ni jora bo. Belai no chance tongo. Boroni bagwi Khwisa Hathai so quarter ni bagwi chance kahama. Boroni bagwi borok chance, borok quarter thwngnai. Kintu Barate team song belai no boroni bagwi jora hamya wngnai. Borok phama ba ma painai plus tei draw phano ma khainai. Borok draw khai khe boroni bagwi sujok tongkho tabuk bo. Khwisamara 4 point, Barate team 3 point. Tabuk jora nukjagwi tongo. Barate team song tini draw mangnai, draw wngkha khe borokni bagwi sujok tongo quarter thwngnani bagwi. Haibino tabuk jora haikhe no borok sak phwrwi thung tongkho, borokni bagwi 10 minute hai, 15 minute hai borokni time tongkho. Tabuk bo jora tongkho borokni bagwi time. Barate team song haiphano belai no loose nukjagwi tongo. Kisa asa kom nukjagwi tongo. Haiphano belai no tabuk supporter belai no borokno bwkha bacharwi tongkho. Barate team song ni bagwi. Kintu chini supporter, chini audience Barate team digini belai no supporter kwbang. Haiphano pailiya chini, mwtai nangkhlaiya de, haiphano saimanya. Haiphano supporter kwbangma Barate team song ni digini. Haino hai sal habrwk tongo. Tabuk masing jora haini bagwi koinai chini audience no chini thwngkwrwng phano koinai. Oh, foul, I think. Offside. Offside call khaijak chini Muilak digi tongnai chini linesman Biswajit. Tabuk bo sujok tongkho, belai no time kwbangma. Oh, Sunil, wonderful. Belai draw hachal phaimani ball draw khaimani tongo Sunil. And foul. I think foul. Handball, handball. Ai handball manjagwi tongo, Khwisa Hathai ni wngnai. Goal shoot khainai Barate team ni wngnai Oksai Riang. Oksai Riang shoot khainai. Barate team no direct shot, belai chance kama, chance kama. Hai ni shoot khainai kuno chance kwrwi. Belai no slow. Plus tei belai no normal khe ball thangjak haini bagwi easily khlaiwi Khwisa Hathai ni goalkeeper Rohina Roman nuk tongo, again, just number 11 bo tamo khaiman. Chandra, Chandra ni yathai bo, Khwisa Hathai ni Chandra, bo tamo khaiman. Pabitra. Kuchuk bukoto, ball bo kuchuk. Pabitra, Khwisa Hathai ni wngnai. Bumper, mane khe bumper shoot hongo. Ball kuchuk no khe bumper shoot. Oksai Riang, defender, Barate team ni wngnai. Haini hai tabuk pass khe tabuk chance, tabuk chance, tabuk goal shot. Belai no expert goalkeeper, Khwisa Hathai ni wngnai, jesa chaitokdi, jesa sakthadi, kintu tabuk jora goal score phunugwi manya, Barate team song jora thangrwk thangrwk, somoi thangrwk thangrwk, time thangrwk thangrwk, Barate team songni bagwi jora keserwk keserwk hai nukjagwi tongo tini ni match o. Haiphano tabuk jora saktharwi thung tongo Sunil, captain plus tei goalkeeper. Thungmani bagwi captain, Khwisa Hathai ni captain manjala. Rajchandra, jersey number 7, captain, Khwisa Hathai captain. Kisisa yak bai thungmani bagwi, body touch khaimani bagwi, darini call khaijagwi foul. Barate team songni bagwi jora thangrwk, somoi thangrwk, time thangrwk, jora kesebrwk, borokni bang quarter ni bangwi bo kesebrwk. Jekhe tini no draw mangnai plus tei ma painai. Draw wngkha khe noni bangwi sujok tongkha quarter ni bagwi. Bar bar no chini office ni torof theke sakhlai tongo. Norok baksa mangnai ba draw ma khainai, hai khe noni bagwi quarter ni thangnani bagwi sujok tongo. Boni point nukjak tongo, Khwisa Hathai ni 4 point, Barate team ni 3 point, Rana. Tabuk bo chance Khwisa Hathai ni yathai ball. Bara shoot kama Sunil yathai. Sunil bene expert, haini captain maya, haini goalkeeper maya, Barate team ni bagwi Sunil Jamatia. Expert tini belai strong goalkeeper. Haphano tabuk jora goal score boni kunu phunuk maya kho. 0 point ba 1 point nukjak tong goal score tini match o. Abole ni sakthar tongo, tabuk chance tongo Amar Manik, Amar Manik, Amarpur Barate team ni Amar Manik kharlaijak kintu haiphano Khwisamara ni yathai ball. Kintu chance khe, tabuk chance khe. Easily khe Sunil. Kintu Sunil belai jorjak tongo. Offside. Offside shot khairo. Arai ni loge loge no, kaphukni loge loge no directly call khaijak tongo offside. Chini office o koinai time table thik nai tongna bagwi. Noni time table thik tong de. Baratia team ni bagwi belai ni time kom, sujuk kom, jora thangrwrwk, gori thangrwrwk. Noni bagwi belai ni unlucky hai tini ni jora bo. Hai phano Gulshan, Gulshan Reang, heading shoot khai kintu, heading mistake. Sunil, captain, amo bo bojol jak tongo. Captain, Sunil captain. Baratia team ni nai. Bo se thum rijak tong sio. Tamo bo chance tong ke bahai phano goalkeeper yago bo easily. Bare ba nuk tongo Baratia team song sujuk, kwbangma sujuk phaijak hai phano. Goal shoot rwna se kwrwi kha. Goal score rwna se kwrwi kha. Tamo chance tong directly goal. Wonderful shot. 2 point, 0 point. Baratia team song tini ni sabo bono. Borokni albidang sinai na. O match no yakai ma thangnai, tini cheng khang khe plus lai de Gamakuni playground no yakai ma thangnai. Palaijak team, palaijak bai sinai hai se. 2 by 0 nukjak tong tini ni goal score. Nadi, bisi Baratia ni supporter ba. Baratia song chengma sinari audience borok khaila hai tongo. Chini twlwk twlwk audience chini Baratia team ni supporter twlwk twlwk nok thangbaijak. Belai ni bwkha dulaijak chini audience twlwk twlwk. Aphano phalok de, chini dokan phalnai bo phalok de. Belai ni audience tini kwbang, biscuit bo thik khe phalok de, baki pharo de. Baki rwui nai. Khana khela kwrwi, soni khela kwrwi, baki saro de. What a play! Ule, hawa kha. Hai, ha. Hai. Kintu, Chetan, goal, goal score. Taboni sujuk tongo. Taboni ba den su, audience ta thamai khode. Baratia team si painani nai tongo. Audience no koina jani jaga asoi, asoi bai phijak borok. Audience no koina Baratia team painani nai tongo. Taboni sujuk tongkho. Kichu chwngno second minute no goal sokmani nuk tongo. Minute and second minute no. Goal sokmani nuk tongo. Ba tini ni jora omo hai sal de phainai hai kisu sai maya. Tu tamo jora lucky tongkho Baratia team soni bagwi Omar. Omar, Omar ko Baratia team ni bagwi. Tamo ni sujuk tongkho. Kintu bar bar nukjak tamo chai de omo ko Baratia team bar. Sirko goalkeeper yago ball. Same same tesing ni goal draw khaima hai nukjak tongo. Second o minute o chwng goal sokmani nuk tongo. Tini ni jora o, tini salo omo hai dengnai, tini ni match o, omo hai bo sawi manya. Sunil, Sunil ko, Sunil. Goalkeeper, again ball phirojak, Glenn sak thalai tong, tini team digi. Kintu Baratia team se tini je kheno draw ma khainai. No draw khai khai khe no bang sujuk tong tini ni match o. Quarter ni bang sujuk tongo. Kintu tini tini chini audience bo nok thanani kiphiljak. Nok thangmani tongmani nok thangya kiphil phaipijak. Asini supporter kwbang Baratia team song. Thangnai bosor, thangnai bosor o bo belai ni supporter kwbang. Tini ni jora o bo belai ni supporter kwbang Baratia team song. Tabo bo chance tongo offside. Offside. Chini audience song. Tini tini nok thangmani tongmani kintu kiphil phaipijak. Hai nai jani jaga o achuk phijak. Ani bagwi koinai bong, chini Baratia team song tabuk bo sujuk tongkho, tabuk bo extra time phunukya kho. Tabuk bo extra time, bo extra time, offside, offside, offside. Baratia team song tabuk bo noni bang lucky tongkho, tabuk bo time tongkho, noni bang extra time kwrwi kho, extra time rojak kho, tabuk bo noni sujuk tongo. Tabuk bo noni goal score rwnai bagwi sujuk tongo. Quarter ni bagwi tabuk bo sujuk tongkho, Amor, Amor ni yaphai ball, again miss. Kebo borok kwrwi sam pass khaimani bagwi. Kebo borok kwrwi, haino hai ball kiphil phaibaijak. Baratia team ni yathai ball, Barani yathai ball. Omo ko Baratia team pass ball, Omo. Out, phatar ball, out. Out no, Chandra. 3 minutes, only 3 minutes. Only 3 minutes. Tei 3 minute. Bah, mok laijak nangkha. 3 minute handball. Handball. Tei 3 minute, only tei 3 minute. Second o goal sokmani chwng nuk tongo. Tei 3 minute, 3 minute second, 3 minute second thang tongwi tongo. Khe tabuk jora jora tongkho Baratia team song. Kintu tabuk bo sakthar khe tabuk bo jora tongkho noni bagwi. Baratia team song. Tabuk bo khunulaijak, tabuk bo sin sanlaijak. Father bo dati bol hode. Ang to daya, haphano dati bol hodi ma sakha. Ang to koni digi daya. Haphano dati bol hode. Daya. Ang bara tongo, haphano daya tini. Dati bara, dati bol shoot khedi. 3 minute thang tongo. Baratia team songni bagwi tabuk bo jora tongo, second o goal shoot khaimani chwng nuk tong thangnai match rogo. Haino tabuk jora tongo, palaijak team song tabuk bo sujok tongo, bara goal. O ta, goal sa bilang kha, wana wasa sa. Tale nok thangai mana. Seko paliya, audience nok thangai. Bajala, baja philang kha, sini audience. Ei, kari kha tang. Sini dokandar no gonai khana match kare baki sar de baki. Abo sini narwk di. Salni match kwrwi, direct chwng 6 tarik quarter nailainai. Ref change, player change. Oh, sorry. Oh, sorry. Chini medical staff tongo. Aboni borok ta thangdi, please. Chini medical staff tongo, borok no thangnai. Chini kaka Ruida no kono, Apollo ni doctor. Apollo ni doctor Delhi juta phui phele abo bo. Chini doctor course khai phaijak, 3 bosor course khai phaijak Apollo hospital o. Chini kaka Ruida. Boni base khe uklogo se. Volunteer base boni khe uklokjak. Boni je bithi hamani, twi o ba twma bithi rok sai maya. Twi rok khe se bachai phaio chini thwngkwrwng jok. Ani bagwi belai no hambai chini kaka Ruida no. Yaphang simi tabuk jora bo, chini match, chini yaphang football league o, bo jora roi tongmani bagwi boni samung yakawi, laba rayawi, buhui bai kok banglaiwi, chwngno jora roi tongmani bagwi belai belai no chini office ni chini committee ni top theke bono belai no hambai. Time thang pai. Tei 2 minute half rok tongna, kintu tabuk bo sujuk tongo chwng second. Second minute o chwng nuk tongo goal score romwi nai phirokmani. Je tabuk bo noni Bharatiya team se jora tongkho. Tabuk bo noni bagwi jora tongkho, nok tini je kwbangma draw wngkha khe noni bagwi quarter kanai kanai. Nirok draw, nirok phabak wngkha khe noni bagwi sujok tongo, bwswk sujok rwsinai chwng bo rwmaliya tei. Tei bwswk noni bagwi jora hansinai, nirok phabak wngkhe se kasinai. Paisa se nangliya. Thaba pa khaisidi. Belai no tabuk bo chance tongo Bharatiya team so. Tabuk bo sujok tongkha again. Aswk lose bai, kono samung chukya hinwi. Phataro goal. Tabo tokhe pailha. Tei 1.5 omo hai minute rok tongna. Tei 1.5 minute hai rok tongnai. Tei 1.5 minute, tei 2 minute half, abo hai rok tongnai. Tabuk bo sujok tongkha Bharatiya team song. Tabuk bo jora tongnani bagwi jora khapjak kho. Hai phano belai loose. Dwk thwng, dwk rwk rwk loose nukjak rwk rwk tongo. Hingke bai khe nokni surokwi namani tabuk chai tongkha. Omo chai tong phaikla. Go directly. Phataro bo corner shoot. Tabuk bo sujok tongo corner. Corner shoot tabuk bo jora tongkha noni bagwi. Bharatiya team song. Kintu no hai tini hai jora no hai tei chance mamani kwrwi. Bharatiya team song tini belai sujok manjak, belai manjak tabuk bo jora tongkha Bharatiya team. Thang pali bom to bo. Bharatiya team song tabuk bo jora tongkha noni bagwi 1 minute, 1 minute hai rok tongna samung buna. I think, tabuk bo jora tongkha noni bagwi kintu hai phano, belai no sak thalai kha. Finish. Tini ni runner, kisa hathai, borok quarter thangsinai. Bharatiya team song, tini ni borok ni jora hamliya.